In the month of November, start of November, Gael, muintir na Gaeilge as gach cearn den tír, we all, we gather in a venue somewhere in Ireland for a celebration of Irish arts and culture and it's called the Oireachtas or the Gathering. And we do sean-nós singing, sean-nós dancing, music and funny things called lúibíní. We'll tell you about those later on. But the, um, if you want to be a, a good sean-nós singer, if you want to earn acclaim as a sean-nós singer, you start at the bottom of the, the ladder and you get up the first rung, you might win an underage competition, and then you can go into Comórtas na bhFear or Comórtas na mBan, and then you eventually reach the stage where you can go in the, the All-Ireland or the World Championship, and it's called Corn Uí Riada. And we're lucky enough to have a winner of Corn Uí Riada with us here tonight, Mattie Joe Shéamuis. And uh, uh, Corn Uí Riada is like winning an Oscar, or two Oscars maybe. So Mattie, uh, fágfaidh mé fútsa dúrán a chur uh, a, a, a thabhairt do na daoine seo agus inseacht daofa faoi. Okay, John. Big bye, John. Hello. Ok, táimid ar an aer arís. Ní ceart dom mórán mórán cainte a dhéanamh, amhrán atá ag teastáil. I'm not going to delay the singing, whichever condition it's going to be in, but we better do it. But referring to Corn Uí Riada, it was a long time that I was at it before that Oscar came my way. So 30 years or something like that. Agus ag caint ar fear jerky anseo in aice liom ón gCaiseal, bhuel tá amhrán a bhfuil an Caiseal luaite ann ach is i leagan Muimhneach é agus amhrán é seo a bhain leis an, is dóigh, an t-ochtú is an naoú céad déag in Éirinn. This is a song which was very, very common, more common I suppose, in the 19th century particularly and more so in, in the, from the west, or in the west, western part of the, of the country as the farm labourers um, were hired by, by, by big farmers in the better lands, in the pasture lands of, of the east, eastern part of, of the counties in the west. In East Galway, from, from, from my end of it, it's, they were well known for not treating their, their farm labourers from Connemara that well, but nevertheless they, they strived and they, they, they did the business and they came home with a, a few shillings. Agus seo amhrán mar sin cineál imirce Gaelach atá i gceist anseo, an Spailpín Fánach. They're afraid that I'll have, that they'll have to prompt me, they might have. Is a spailpín aerach a d'fhéach anois agus bígí ag soláthar na rogha mar a scaip anois geall faoi dhó san earrach in éadan taltaí bána. Scaip anois geall faoi dhó san earrach in éadan taltaí bána. Mo láimh ar an gcéacht dá mba ndéanamh gcapall is a bhféachann sé cnoic le fána. Ar na chéad lá in Éirinn dhá liostáil mise ó bhí mé súgach sásta agus a darna lá dhár liostáil mise bhí mé úr cráite. An tríú lá dhár liostáil mise thiúrfainn £500 ar fhágáil ach fhad againne sin agus an oiread eile ní bheadh mo phas le fáil ann. Má 500 slán leat a Mhaithe maith agus go deo deo go n-oileán na nGrámhar 's gan scata fear óg a bhí mo dhiaidh ag baile ná raibh clis orm an am a dháta. Tá Bleá Cliath dóite agus é dófar Gaillimh 's beidh lasair an rince crábha beidh duine bód ar bord ag an máthair sin le cabhair ag an spailpín fánach. Is a bhí mise lá ar an mhargadh Chill Chainnigh agus tháinig sé go trom 'na bháisteach. Á tháinig mé isteach chuir mé m'thóin le balla agus thosaigh mise ag glaoch na gcárta. Ó 12 bhean a bhí aige 's ag imeall liom is súil le tairbhe mo láimhe. 'S b'é paidir na caillí nuair a théinn ar an tairseach ná ba shéimhriú eile spailpín fánach. Is. buidéal liom sa lámh bheinn i dteach do na carraig ná bíonn mórán is a rá mar is buachaillín aerach is súgach a meanmnach a bhibéagach a bhruinneall a mhánla ó 12 bhean a bhí ag éad sa giomaí liom is súil le tairbhe mo láimhe is beidh paidir na caillí nuair a théinn ar an tairseach For the second time, now behave yourself a spailpín fánach.